Nuksani, ar Dhákattu fañssán fighter plane félai diyé. Buijjó né? Ín beci dami dami, Fransottu ziyán loiyé, ekkán fúna zadde 90 miliyon dholar hoódde. Endilla plane félai di félaiye Pakistane. Pakistanor juwabi karwai deki India dhorai giyé goi. Ehón Pakistane lorai tiya goraibo hoileyó mor kiyalor maze Indiaye muúmikká ainda zetó bosór fán duniya yián de asé Allah subhanahu wa taala endilla raké. Indiaye Pakistanor uzu on tuli no fare fán gorí, en gorí Pakistane tiya goraibo de mottú yián dile dhake. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Canada Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol, añára onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Hás gorí Pakistan adde Indiar lorai ibá aijja 4 din foijjonto lorai gorónor baade dini torfe lorai tiya goráibolla buli ore de asé Amerikar torfóttu awaz diyé. Yar baade Pakistan adde Indiaye de asé loraire tiya goráibolla buli ore aijja 4 din lorai gorí baade loraire tiya goráibolla buli dini torfóttu razi óiye en hoiyóre e hóbor yiánor maze lekí diya Myanmar Press Photo Agency hoódde media ibáttu hoódde. Hotá buijjó né? Bái, inde buzó mane abbár hoóir. India adde Pakistan aijja 4 din fán de asé lorai gorí baade ziín nuksan óiye óiye. Toi ehón dini torfe lorai tiya goráibolla buli ore Amerikar torfóttu de asé awaz diyé Donald Trump e. Yar baade Pakistan adde Indiaye ítara duni zon razi óiye lorai eddur maze tiya goráibolla en hoiyóre de asé hóbor yiánor maze lekíye, ere ar bout lamba lekíye. Pakistanor torfóttu adde Indiar torfóttu tara telefonor maze hotábattara hoiyé loraire tiya goráibar mutallek en hoiyóre hóbor yiánor maze lekíye de. Toi eddur maze de asé lorai tiya gorónnan behétor beci bála óibo en buzí añí yar age yó hoilam, ehóno hoóir. Kiyólla Indiattú yó nuclear asé, Pakistanottú yó nuclear asé. Mamala yián zodi muúmikká borer dóile, beci hoile beci hótara óibo. Etolla buli eddur maze lorai zodi tiya dóile beci behétor óibo, beci bála óibo. Ei, alhamdulillah, yar asé lorai tiya goráibolla buli ore, tiya goráibolla buli ore, dini torfe razi óiye yián hoór. Tahóle ki eddur maze India beci nuksan óiye. India beci hoile beci nuksan óiye, ziyán ítara luwaito sar, mane zahér no gorer Indiaye. Hosúr yó Indiar. Hosúr yó Indiar. Pakistane hono Indiar bútore zaiyóre no mare. Indiaye raitta sur gorí aiyóre de asé Pakistanor uore hámela goijjé de tolla, yián de asé kúla tamagar kanun mozin India hosúrban. Buijjó né? Hosúrban de óiye, yar baade yó Pakistane zaiyóre juwab diyé de, juwab ikkare ói Pakistanottú hók mane. Kiyólla ekkán dece arekkán decóre endilla hámela gorón, yián kúla tamagar kanunor hélaf. Sur gorí hámela goijjé raitta. Etolla buli Pakistane yiánor maze juwab don, Pakistanottú hók asé, right asé hísabe Pakistane maijjé de ibár maze Hindu ókkol de asé, suna suna agi diyé. Buijjó né? Mane Indiaye dhorai giyói. Beci hoile beci nuksan óiye. Ar Dhákattu fañssán fighter plane félai diyé. Buijjó né? Ín beci dami dami. Fransottu ziyán loiyé, ekkán fúna zadde 90 miliyon dholar hoódde. Endilla plane félai di félaiye Pakistane. Pakistanor juwabi karwai deki India dhorai giyé goi. Ehón Pakistane lorai tiya goráibo hoileyó mor kiyalor maze Indiaye muúmikká ainda zetó bosór fán duniya yián de asé Allah subhanahu wa taala endilla raké. Indiaye Pakistanor uzu on tuli no fare fán gorí, en gorí Pakistane tiya goráibo de mottú yián dile dhake. Kiyólla hálotor uore hóbora hóbori zoriya zeddur buzí faijjí, zani faijjí, yián hoóide yián behétor óibo de. Hindu ine ei Israel ókkolor bol loiyóre, Israel ókkolor théla loi Pakistanor mailló de. Israelor théla loi Pakistanor mailló de Hindu ine. Toi iya ibá de asé, zindigilla ekkán sobob óiye Indialla. Muúmikká endilla de asé, zindigir maze endilla hámela no gore fán, Pakistanor uore on tuli no sar fán. Toi yián añára fura Rohingya óite fura duniyar musolmanottú yián maze kúci zahir gorón sa. India in beci hoile beci nuksan, in ziyán tara zahir no gore. Ei zonno India Pakistanor uore de asé on tulibo, engori on dahai himmot no de fán. Endilla fiça háiye India gite gite, buijjó né? Te ere bout zone bout dilla hoibo, lekin zar buzó maze zendilla aiyé endilla hoibo, lekin ze hóbora hóbori baáror bútore saiyóre de asé, zibáye buzí faijje hákikotoré, íbaye hákikotoré dóri faijje, buzí faijje de íbaye e nuksan hoddúr hattú hoddúr óiye yían buzí faribó. Buzón né? Te añár zana mozin eddúror maze Pakistane edda hattú, mani insáf faibo. Ar edda hattú Indiya de asé nuksan óiye, hosuri óiye. Pakistane ibár maze de asé, point ó faibo, insáf ó faibo, mani zitte yó alhamdulillah. Lorai maze nuksan no óibo ki de kena óibo, lekin nuksan Indiyattú beci óiye. Hosur bono Indiyar, hosuri yó Indiyar. Tóile Umamul Muttahidar kanun mozin Pakistan eddúror maze zita, alhamdulillah, alhamdulillah. Lorai eddúror maze tiyar dóile beci behétor óibo azikkol. Ze zendilla hoibo hogói. Ar Pakistane tiya goráile yó dekídde, enden ó tiya goráibo, agor dóilla endilla mela óijje no. Kúla tamakar montú hagos fana goríyore zindigir maze Indiyaye Pakistan forzonto on tuli no safan. Endilla gorí tiya goráibo hon lager. Te alhamdulillah, alhamdulillah, mor báiyain. Har báiyain di, fañs wokto nomazor maze Pakistanolla dua goriba, incállah, biiznillah. Pakistanore Allaye de asé, ei zalem ókkolor uottú, ei Indur, zin zalem ókkol asé, Israel ókkolor uottú Allaye zita fan. Bekkúne dua goriba mor báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.